Ntagete korwa example kia ebuku, ngotebi ng'a Judas Iscariot mbatarete na Yeso amatuko amange sana. Akaba Ehe. akaba omoorokereria oye disciples arenge disciple yaye engiya sana. Judas Iscariot. Judas Iscariot. Lakini ekero yaigete engaki eria omonto agwenerete komokonya egatokana ng'a Judas Iscariot nere okoni Yeso. Amang'ana a Judas Iscariot tayarerete aria ase Yeso oka ndoche ng'a nabagenderete mpaka bono iga. Oise korigereria ase omo women rep, ase omo deputy governor for example, na omosenator, nabo ngoteba ng'a gavana naberegete abanto aba bonsi and I can fearlessly say that because mondo are gocha koboria ekerogo kia obunge Nyaribari Masaba, Nyaribari Church I mean, obe are gocha komobera egasi enkong'u. But gavana komoreta on board komoa obo deputy governor iga amokonyete. And I can tell you for free these people were not spending. Chibesa chiare koba spent ne chia omogavana because I was in that team. So eh, neba yatokire ng'a amagoso abeire. Once mwaratarire na omonto esabari entambe, gose mwamenyire na omokungu nyomba amatuko amange akore amagoso ayamo, tari ogosoka isiko ochake koanekera omonto otebe ng'a nika. Okorasote amang'ana aya korwa ime, omanye gocha koyaanekera. So I think egento eke ekero omonto besoki bagochaka konya koruta amang'ana, buna bono omo women rep nkoiga agokwana negatively about the first lady of the county government May, it is wrong because onye yaikeire siasa tobwenereti gosoa mpaka go attack efamiri ya omonto. Onye mwadifire na omonto you attack him as a person not the family. But eye namang'ana yogo yatari maya. Ase omong'ana omo deputy governor, kore omo deputy governor na karibisha abanto aria akaba gagokwana amang'ana amange, but he has since then realized, twatwara emeeting iga aria Nairobi, agateba ng'a konya osirigwe, agasaba amaabera, naende you can see he is back nkokora bare egasi igoro nabo arenge na omogavana iga aria, amatanga arenge bobaracha ase abana baria banyore accident. So he has realized ng'a na abanto bake bare komosiria because he openly said ng'a na abanto bataka gonsiria. Okanyora ng'a abanto bachire nyomba ntaba invited, babete invited, I don't know gose ng'o ba invited, so he has realized ng'a he was headed in the wrong direction and I'm seeing he's, he wants to work closely with the governor. Nonye chipost akorika iga aria mtandao iga agoteba ng'a baria bakagete ng'a nimbwate issue na omogavana, gachimotige. Inche na omonto ngosupport governor 100% and we are working to deliver for the people of Kisii County. So na omosenator ndatebe ng'a omosenator egasi yaye nogo oversight. So if he has seen it right to oversight that is within his powers ere nabwate right yogo oversight ecounty government. Ase arabe mobe ndiri bono agochia ase ogochaka korama abwo nabo toratebe ng'a abirwe lakini ase egasi yaye yogo oversight let him do his job yogo oversight. Yes. Tatiga taika ase akorama because ekero okorokwa omonto echokora that is not oversighting abwo bono noko Okwo nokorama. Esegesege eye ekiini kiaye nkiriki ekero okorarigereria buna omwanasiasa because you are equally a politician. Ekiini Nki kiaye bono. eke? Ekiini eke ndatebe ng'a ni interest, personal interest. Omonto nare otagete gokonyeka ase gete, omonto nare otagete gosukuma abanto gete, baegwe chigasi echi chitaiyo ase ecounty buna togokwana iga, kogochi komotebia kwanyora nchiyo. Omonto nare ogosuguma ng'a ng'eete ndagete which has happened, kogochi komotebia rende ng'a ebinto mbiri iga, kwanyora ng'a chiissue echi chiabeire. So most of these people nabo bakonya goaka eriogi iga aria, chiissue chi affecteti abanto aba ne chiinterest babwate. Onde naro ororo osabire chitenda korwa ase ecounty tachi koegwa, agachaka gotwara okwemurungania korwa abwo, agachaka gotwara issues.